Herkese selamlar. Hüseyin Kantürk'le beraberiz yeni bir videoda. Bu videoda konumuz Büyük İsrail Projesi, Arz-ı Mevut. Bugüne kadar genelde komplo teorisi olarak öne sürülen bir takım haritalar vardı. İşte Nil'den Fırat'a kadar olan İsrail'in genişleme projesi. Fakat bu geçtiğimiz günlerde İsrail tarafından öne sürüldü ve bu haritayı kapsayan ülkeler Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan, Kuveyt sert açıklamalarda bulundu. Kınadılar önce ve açıklama istediler İsrail'den. Bir yanıt alamadılar. Biz de Hüseyin Kantürk'le bunu konuşalım dedik. Hüseyin, ne diyorsun bu açıklamalar sonrası, bu İsrail'in yeni propagandası karşısında? Evet, merhabalar herkese tekrar. Şimdi önce bu haritadan başlayalım. Şimdi bu vaat edilmiş toprak diye pazarladıkları diyeyim ben. Yani Büyük İsrail diye anlattıkları bu harita, işte bunların vaat edilmiş toprak 2.0 haritası. Önce onu söyleyelim. Şimdi bugüne kadar neydi bu? Hep bir kulaktan kulağa, işte hani sosyal medyalarda konuşulurdu, insanlar kendi arasında konuşurdu ama bir devlet olarak, devletin, değil mi, İsrail diye bir madem devlet var diyorsun, bir devletin başkanı çıkıyor, diyor ki bizim böyle bir niyetimiz var. İşte bu haritaların içinde yer alan ülkelerdeki toprakları biz alacağız. Şimdi bunu söylemek başka bir şey, yeni bir aşamaya geçmiş oldu. Aslında bu aynı zamanda bu İsrail'in, hani bu Siyonizmin ve İsrail'in sonu videosunda anlattığımız sürecin içine de girdiğinin bir işareti. Şimdi sen bunu alenen söylediğin zaman karşındaki insanlar da artık daha net bir şekilde bunu duymuş oluyor ve buna göre pozisyon aldığında kimse de diyemez ki sen niye İsrail'e karşı pozisyonu aldın. Çünkü sen artık açık açık tüm dünyaya ilan etmiş oldun. Ben bu ülkeleri, arkadaş, bu toprakları işgal edeceğim. Peki İsrail'in gerçekten, yani bu hep anlatılan hikayesi, bu vaat edilmiş toprak haritası bu mu? Yani gerçekten İsrail devleti tarihte neydi? Nereleri tutabildi? Nasıl bir alana hakim oldu? Bir bunlara bakmak lazım. Şimdi İsrail'in bugün bulunduğu bölge, değil mi? Tarihte Kenan bölgesi diye geçer. Şimdi bu Kenan bölgesinde sadece İsrailler yok. Daha doğrusu Kenan bölgesi adını, hani tarihi oraya Kenan bölgesi dediğinde orada İsrailoğulları yoktu bile. Yani İsrailoğulları Hazreti İbrahim'den sonra işte bir dönem buraya gelindi, gidildi. Sonra, değil mi, Urfa bölgesine gidildi. Orada Hazreti İbrahim öldürüldü. Sonra tekrar bu tarafa geri geldi. İşte İsrailler bu tarafa geri geldi. Bu Kenan bölgesinde yani 7-8 tane kavim vardı diyelim. Yani kimler vardı burada? Mısır, değil mi? Milattan önce 1500'ler, 1600'ler Mısır'ın buraya hakim olduğu dönemler. Burası geçmişten günümüze küçük bir alan zaten. Bunun yukarıda da, kuzeyinde de, güneyinde de büyük devletler var. Peki bu harita ne zaman ortaya çıkıyor? Yani bu dağınık krallıkların olduğu dönem. Şimdi Mısır biraz güçten düşmeye başladığında bu değil mi, deniz halkları dedikleri kavimler, yani içinde Filistin'in de olduğu bir aşağı yukarı 5-6, sadece Filistin'de değil, 5-6 tane kavim. Bunlar Doğu Anadolu Anadolu'nun Akdeniz kıyılarında ve Ege kıyılarında yaşayan halklar. Girit'te bulunan halklar. Bazıları Kıbrıs'ta yaşayan halklar. Bazıları buna İtalyan asıllı diyenler de var. Yani köken olarak daha da eskiye gittiğinde. Sicilya'dan o tarafa gittiler. Oradan bu Kenan bölgesine hareket ettiler diye. Şimdi bunlar ne yaptı? Tabii bugüne Filistin kaldığı için onun üstünden konuşuyoruz. Diğer halklar orada erimiş gitmiş, asimil olmuşlar. Tarih içinde yok olmuşlar. Bir tek Filistin halkı bugüne kadar varlığını sürdürmeye devam etmiş. Peki bu ne oluyor? İşte bu Akdeniz'den, Girit bölgesinden, Ege bölgesinden gelen Filistinliler tam da bu Gazze'den Aşelon denilen bölgeye yerleşip, tabii tam bir krallık olarak değil ama şehir devletleri ve kendi aralarında koalisyon var. Yani bir ittifak kurmuşlar. Bu şekilde kendilerini yönetiyorlar. Nasıl ortaya çıkıyor bu? İşte ilk aslında bu halklar Mısır'la savaşarak burada bir kaotik bir durum yaratıyor. Yani sadece Filistin'de değil, diğer diğer kavimlerle beraber bu Kenan bölgesinde bir kaos ortamı oluşuyor. Zaten Mısır da zayıflamış ve Mısır bu bölgeden çekiliyor. Şimdi Mısır çekilirken Kenan bölgesinde oluşan boşluktan istifade ederek İsrail devleti de, İsrail krallığı da böylece kuruluyor. Yani İsrail krallığının, işte İsrailoğulların Mısır'a karşı verdiği böyle büyük bir savaşlarla, zaferlerle bu bölgeyi ele geçirmiyor. Burada bir güç boşluğu oluşuyor. Mısır çekilmek zorunda kalıyor kargaşadan dolayı ve ortaya bir güç boşluğu ortaya çıkıyor. Filistin burada bir kuruluyor. İşte diğer bölgelerdeki kavimler yine şehir devletleri kuruyor.
Ve bir de İsrail Krallığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu haritadaki tabii ikiye bölünmüş İsrail Krallığı dönemine ait bir harita bu. Bundan önce tek parça. Ama tek parçada bile tuttuğu alan bu. Yani bugünkü şey diye yani İsrail haritası diye neden bahsediyorsak o. Yani, eline sağlık. Şimdi en geniş sınırlara ulaştığı yer, yani bir önceki haritada önceki evre bu. Oraya gelmeden önceki dönem. En yüksek, en geniş sınıra ulaştığı yer yine bugünkü aynı dönem. Yani nereye kadar gelmiş? Deir Zor'a kadar gelmiş. Tabii bu İsrail devletinin ulaştığı sınırlar değil. İsrail Krallığı'nın ulaştığı sınırlar değil. Etki alanı. Asıl İsrail Krallığı'nın ulaştığı en geniş sınır krallık olarak kendi sınırı bugünkü Sina Yarımadası'yla işte Ürdün arasında kalan bölge. Yani tam da şu anki, değil mi, varlığını sürdürdüğü yer. Şimdi burada da daha da açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Şu koyu renkteki olan yer İsrail Devleti'nin asıl devlet olarak bulunduğu yer. Yine Deir Zor'a kadar olan kısımsa etki alanı. Yani o dönemde haritalar bugünkü gibi değil. Yani net çizgilerle çizilmiş, işte orada gümrük, değil mi, muhafızların olduğu, işte sınırların olduğu şekilde değil. Daha geçişken halde. Mesela Asurlar'da, değil mi, Mısır'a kadar geliyor. Ama işte Mısır'ın bir bölgesine kadar etki alanı yaratıyor. Daha fazla içeri ilerleyemiyor. Biraz geçişkenlik bölgeler. Yani burada şeyin de, İsrail'in de bu bölgelere etki alanı yarattığı yerler. Aslında bugün yani çok bu benziyor. koyu renkli yer bugüne kadar en geniş etki alanı, en geniş Evet, topraklara en geniş ulaştıkları sınırı. yer Yani bu Kral Süleyman zamanı. Yani Hazreti Süleyman'ın zamanında yaşadıkları yer bu. Etki alanı tabii da şimdi, biraz daha sarı evet, bölgeler. aynen. Şimdi böyle anlattıkları işte büyük, hani şimdi Hazreti Süleyman bizim için peygamber aynı zamanda. Hazreti Peygamber, Evet. Süleyman peygamber. Şimdi onun döneminde bile bu işte hani büyük İsrail, işte tarihte şöyle büyük bir krallık oldu. Biz tabii bunları çocukken beri işte Kral Süleyman'ın işte servetinden, işte krallığın büyüklüğünden vesaire hep dinleriz ama harita üstünden bakmayınca insanlar gerçekten Kral Süleyman zamanında işte ne bileyim İsrail'in Mısır'dan işte Anadolu'ya kadar büyük bir devlet kurduğu falan e, algısıyla, yanılgısıyla büyüdü insanlar. Yani o gerçeği bir türlü dönüp bakmadı gerçekten doğmuş tarihte diye. İşte o büyük, en büyük imparatorluk, krallık dönemleri bile bu. Yani o Gerçek dönemde bu. gerçek bu. Şimdi aynı çağda Asurlar var. Anadolu'nun neredeyse tamamını tutuyor. Ve şeye kadar, bu bölgeye kadar etki alanları var. İşte orada Sümerler var, Babiller var, aşağıda Mısır var. Burası bir kaotik ortamdan dolayı İsrailoğullarının sıyrıldığı, diğer küçük Kenan kavimlerini yenip kendi şeyini aldığı, etki alanının içine aldığı, o zaman bile Gazze'de de bile, Filistin'de de çok etkin değiller, onu da söyleyeyim gene. Yani o Filistin o dönemde tam Mısırlılarla savaşarak bölgeye geldiler ama biraz daha Mısır'ın vasal devleti pozisyondalar ve Mısır'dan destek alıyorlar. Yani e, öyle bir ilişkileri var. Yani siyasi askeri ilişkileri var. Yani o Mısır Filistin bölgesinde de yine etki alanı olarak hakimler. Öyle çok da şey değil yani. Tamamen yönetmiş durumda değiller. Mesela yine, değil mi? E, Aynı dönemde işte Süleyman Tapınağı, işte büyük efsane hep anlatılır böyle. Bunun da yüksekliği 13 metrelik bir, sonunda bir tapınak bu. Yani aynı dönemde hemen aşağısına Mısır'a yüksekliği 250 metrelik piramitler yapılmış. Bunlar tarih taş olduğu için söylüyorum. Yani aynı tarihlerde yaşanmış olaylar. Sen hani biri 10 bin yıl önce, biri 10 bin yıl sonra değil. Aşağında 250 metre yüksekliğinde piramitler yapılırken sen de işte 13 metrelik bir tapınak yapmışsın. Devletin sınırları da bu kadar. Şimdi ama Siyonizmle insanların zihnine öyle bir İsrailoğulları tarihi kazındı ki sanki çok büyük bir medeniyet kurmuş, çok büyük sınırlara ulaşmış, büyük tarihte büyük bir imparatorluk kurmuş bir halk bugün de tekrar kendi coğrafyasına geri dönmüş, aynı büyüklükte imparatorluğunu geri kurma gayretinde olan bir halk gibi anlatılıyor ama dün de darılmasın, değil mi? Biz Siyonistler dışındaki İsraillerle bir alıp veremediğimiz yok. İsrailliler diyeyim onun için, hani Siyonistlerden ayırayım. Yahudiler diyelim. Yani Yahudiler diyeyim, darılmasın. Tarihte de büyük bir devletleri yoktu. Bugün de büyük bir devletleri yok. Şimdi o dönemki nüfuslara da bak, söyleyeyim ben size. O bir önceki haritayı bir şey yapabilirsek tekrar, o iki krallık dönemini, yani şeyin ikiye bölündüğü dönem, İsrail devletinin işte bu büyük krallıktan arkasından ikiye bölündükten sonra, şimdi buradaki Kuzey Krallığı'nda aşağı yukarı, şimdi şişirilmiş rakamlarla 300 bin üstüne söyleyenler de var ama burada 100 bin
nüfusu 100-150 binlik bir yer burası. Hadi 200 bin diyeyim. Aşağıdaki Güney Krallığı'nda da aşağı yukarı 75 bin 100 bin arası bir nüfusu var. Yani öyle büyük bir şeyi de yok. Halkı da yok. Yani yukarıdaki Asur dediğin o sırada 3-4 milyonluk bir yer yani. 2-3 milyonluk bir devlet. Aşağıda Mısır dediğin 2-4 milyonluk bir devlet yani. Sen orada bunlar işte birkaç yüz binlik aşiret devletler bunlar. Krallıklar, şehir krallıkları. Bu anlaşılsın diye söylüyorum. Sonra o kuzeydeki devleti Asurlar yıktığında hani hep bir hikaye anlatılır ya, işte 10 kayıp kavim, 10 kayıp kabile biz şöyle oldu böyle oldu. Ya orada en şişirilmiş rakamlar bile 20 bin civarında. Yani Asurların sürdüğü aşağı yukarı 20 bin en şişirilmiş rakamları söylüyorum. Belki de 7-8 bin kişiden bahsediliyor. Çünkü halka dokunmamış Asur. Yani İsrail halkın tamamını sürmemiş. Sadece yönetici kadrosuyla orduyu sürmüş. Yani belki de 3-5 bin tane adam gönderdi. Yaptığı da bu da olabilir. Yani bunların böyle sürekli hikaye anlattığı, onu da niye anlatıyorlar bu hikayeyi? İşte 10 kayıp 10 kavmimiz var diye. Çünkü öyle bir demografileri olmadığı için bu şu anda yayınladıkları haritaları besleyecek böyle bir nüfusları olmadığı için bölgedeki diğer halklara bulaşmak istiyor. Bunu da en kolay bu hikayeyle yapıyor. Alt tarafı 2-3 bin tane şeyi sürmüşler Asur. Ordudan işte yönetici kadrosundan kişi nereye sürülmüş? Doğu Anadolu bugünkü işte bölgesine sürülmüş. Orada Medler de var. Şimdi Kürtler de Medlerle kendilerini o soydan geldiğini düşünüyor. Böyle anlatıyorlar. İçlerinden bir kısmı Med bölgesine gitmiş. Şimdi bunların Kürtlerle kendilerini bağladığı yer de burası. Medlerin içine giden İsrailoğlu sayısı yani hepsi Med bölgesine bile gitmiş olsa 2-3 bin kişi anca var. Hadi 3 bin 5 bin. Orada erip gitmiş yok olmuş zaten. Yani Kürtler şeyden gelmiyor İsrailoğullarından. Oraya madem böyle bir bağ hikayesi anlatıyorsun. Kürtlerin içine gitmiş 2-3 bin kişi erimiş kaybolmuş gitmiş. Asimile olmuş. Yani aralarında bir tarihsel bağ da yok. Yani bunu niye söyledim? Çünkü PYD üstünden böyle pazarlıyor işi. Yani kendine alan genişletmek için orada Kürtlere siz bizim 10. öyle bir şey olamaz. Sen onun o dönemde de o günkü İsrail nüfusu o dönemki Med nüfusunun içinde oyuncak olur. Yani oraya sürgünlerin içinde işte mahalle kadar yer tutar. Onu demek istiyorum. Yani öyle bir demografik üstünlükle yani Kürtlerin işte hani o İsrail nüfusunun işte orada bir arada yaşayıp beraber bir alan tutacakları bir nüfus yok. Yani küçük bir nüfusla gitmişler. O da arada kaynamış gitmiş. Aynı sayıların çok daha büyüğü Kenan bölgesinde kayboldu. Yani şeyden o deniz halkları diye anlatılan gelen halkların nüfusları daha fazla. Bunların sürgün diye anlattıkları nüfuslar çok daha fazla halklar bu bölgede asimile oldu, kayboldu gitti. Arapların içinde işte diğer etnik grupların arasında kayboldu gitti. Tarihten silindi. Şimdi bu da işte yani Asurlular, Babilliler, ondan sonra da esas sürgünü Romalılardan yiyorlar. Roma zaten tapınaklarını yıkıyor bunların. Milattan evet, sonra şimdi 90'lı yıllar doğru hatırlıyorsak değil mi? evet. Şimdi ilk tapınak yıkılıyor vesaire. Sonra işte Persler bunlara bir fırsat veriyor. Gene gidiyorlar. Sürekli burada bir tabii çatışma ortamı var. Şeyler gelip bundan sürgün ediyor. Yani burası aynı zamanda işte Mısır'a açılan kapı. Şimdi Kenan bölgesi Mısır'a giden kapı. Burada bir ticaret var, hareket var. Bu bölgede bir karmaşa, kaos yaratılmasından bölgenin bugün de çok aynı aslında. Yani orada sürekli bir İsrailoğulları işte Filistinlilerle, diğer Kenan halklarıyla sürekli kapışıyor, giriyor, diğerlerine saldırıyor. Bugün Suriye'ye yaptığı gibi, işte Mısır'a yaptığı gibi. O gün de aynı şeyleri yapıyorlar. Bölgedeki o gün hangi hegemon güç daha güçlüyse gidip en sonunda bunları yeniyor ve buradan da sürüyor. Sürekli orada bir karmaşa ve kaos yarattıkları için Roma'da geldiğinde yine aynı şeyler, iç isyanlar, ayaklanmalar yaptıkları için Roma bunları buradan asıl sürgünü o dönemde yiyorlar. Yoksa ondan öncekilerde yine sürgünler var ama öyle işte birkaç binlik. Gene orada yaşıyorlar hala. Roma gelip tapınağı temelinden kazıyor. Dümdüz arazi haline getiriyor. Yani bugünkü Ağlama Duvarı dedikleri yer de şey değil. Yani Süleyman Tapınağı'nın kalıntısı değil. Süleyman Tapınağı'nı tamamen yıkıyorlar. İşte o bölgedeki ne bileyim belki tapınağın dış duvarlarından kalan bir yerdir. İşte suru, çevresi, çevre duvarı vesaire gibi kalan bir parçasıdır. Ne oluyor sonra orada? İsraillileri gerçi sürgünü o zaman yiyor 90'larda. Tutuyorlar Hazari bölgesine doğru kaçıyorlar. Yani bugün işte Azerbaycan üstünden diyelim. Oradan Kırım'a doğru ulaşıyorlar. Yani Türklerle Musevilik dininin diyeyim. Yani İsrailoğulların teması çok işte 2000 yıl öncesine dayanıyor. Yani
Bugün bazıları diyor ya işte Azerbaycan'la İsrail ilişkileri var. Azerbaycan'la İsrail ilişkisinden çok İsrailoğullarının 2000 yıl öncesinden kalan bir teması var. Yani bugün ortaya çıkmış bir şey değil. Şimdi bunları görmek lazım. Yani e, hani bir anda bugün hadi gidelim de biz İsrail'den silah alalım vesaire değil de maziden gelen bir iki halkın teması, sadece Azeri de değil. Hazeri bölgesinden bahsediyorum. Sadece Hazar Azerbaycan'dan da Kağanlığı bahsetmiyorum. zamanında. Kırım. Hazeri bölgesi, evet tabii yani tabii bu bölgede tabii orada şeyden Musevi dinini kabul eden Türkler oldu. Türk devleti oldu. Bu öyle bir tarihsel aralarında bağ var. Hatta Rockefeller miydi, Rothschild miydi? O Kırım kökenli olan var ya, onun Türk olduğunu söyleyenler bile var. Yani Museviliği seçmiş, işte o Kırım bölgesinde yaşamış. Türk soylu olduğunu iddia edenler, ben doğru yanlış bilemeyiz. Bunu söyleyenler de var. Sonra zaten işte bu Hazari bölgesinden Avrupa işlerine doğru hareketi var Yahudilerin, İsrailoğullarının. Ne yapıyorlar? Bir yandan Kırım'dan ticaret üstünden, bir yandan da Polonya, Almanya vesaire üstünden Avrupa'ya geçişleri var. Sonra bir tur atıyorlar aslında. Değil mi? Karadeniz üstünden. İşte 1900'ler gibi tekrar geri geliyorlar. Osmanlı da bir şey söylemiyor. Avrupa'daki bunları ara ara 1600'lerde falan yine sürüyorlar. Veba salgını falan yine Yahudilerin üstüne atıyorlar. Diyorlar sizin yüzünüzden oldu. Avrupa'dan yine sürgün yiyorlar. Her sürgün yediklerinde de bunlar tekrar Kenan bölgesine doğru kaçıyorlar. Ve Müslümanlar ve Türkler bunları kapılarını açıyor. Bunu da tekrar altını çizelim. Dinleyen İsrail kökenli vatandaşımız da oradaki insanlar da varsa, her Avrupa'dan sürgün edildiklerinde, kaçtıklarında tekrar Kenan bölgesine gelmelerine müsaade eden Müslümanlar ve Türkler. Geri döndüklerinde kimse de bunlara ne bir zorbalık yapıyor ne bir şey yapıyor. Orada huzur içinde yaşamalarına müsaade ediyorlar. En sonunda ne oluyor? 1945 Almanya, Hitler bunları sürüyor ve tekrar oradakiler yine Kenan bölgesine geliyor. Ve Kenan bölgesine geldiğinde yine kadar geldik. evet, evet, yine oradaki halk, Filistin'de dahil Müslümanlar bunlara herhangi bir şiddet göstermiyor, saldırmıyor. Buraya yerleşmelerine müsaade ediyor. Ondan sonra tabii ne oluyor? İşte bugün geldiğimiz yerde işte film kopuyor. İsrail burada yayılmaya başlıyor ve yayılmacı bir politika izliyor. Şimdi bunların özetinde şu sonuca varmak için de anlattım bunu. İsrail devletinin, krallığının Kenan bölgesinde yükselişi esnasında hem zayıflamış bir Mısır vardı, hem zayıflamış bir Babil devleti vardı, hem de Asur devleti de henüz daha güneye inecek güçte değildi. Daha Anadolu'da bir devletti. Coğrafyada bir güç boşluğu oluştuğunda da İsrail krallığı yükseldi. Ve bugünkü nereye kadar geldi? Deir sınırına kadar ulaşmış oldu. Coğrafyadaki güç boşluğu oluştuktan sonra. Yani hakim devletler zayıflayıp yıkıldığında ya da yıkılmak üzere olduğunda. Şimdi bugün bakıyoruz İsrail'in tekrar yükselten, değil mi? Ben bu işte 2025 için İsrail'in yükselme devrinin sonu diyorum hep. Yani 2025 sonu itibariyle yükselme devrini bitirmiş olacak. Aynı Kral Süleyman zamanında olduğu gibi, Hazreti Süleyman zamanında olduğu gibi. Peki şartlara bakıyoruz. Şartlar aynı mı? Evet aynı. Mısır, değil mi? Mısır zayıf bir durumda. Babil devleti yıkılmış, Irak. Irak devleti işte Babil desek, değil mi? Aynı coğrafyanın devleti. Aynı halk olmasa bile o yıkılmış mı? Yıkılmış. Suudi Arabistan'ın zaten tarihte de bir etkinliği yoktu. Şimdi de etken bir ülke değil yani. Tabii ki etken ama haritalar bağlamında söylüyorum. Suriye yıkılmış mı? Yıkılmış. Lübnan. Değil mi? Lübnan dağılmış, Ürdün dağılmış. Yani coğrafyada İsrail devletinin yükselmesi için son derece müsait bir ortam oluşmuş. Zaten şimdi bu, değil mi, Arap Baharı dediğimiz hikaye ile başlayan süreç coğrafyadaki devletleri zayıflatmak üstüne kurulmuş bir hikayeydi. Tabii bunun üzerine, Arap Baharı üzerine ayrı bir başlıkta videoda anlatmak gerekiyor. Daha uzun bir konu. Buraya sığdırmayalım bunu. Sıkıştırmayalım ama hikayenin başladığı yeri söylüyoruz. Değil mi? Arap Baharı ile beraber işte arkasından Amerika'nın Irak'ı yıkmasıyla aynı ilk krallık döneminde olduğu gibi, İsrail'in yükselişinin ilk krallık döneminde olduğu gibi coğrafya zayıf bir hale gelmiş oldu. Ve İsrail aradan yükselmeye başladı. Ve döndü, Deir kadar dayandı. Şimdi o dönemde bu sınırlara geldikten sonra ne oldu? Kuzeydeki bir ülke tarafından durduruldu. Yani o ikiye bölünen o kuzey İsrail'i durduran kimdi? Asur devleti yıktı. Yani
Anadolu'dan yine aynı şekilde Anadolu'ya doğru hareketlendiği için İsrail devleti, o günkü İsrail devleti de Asur'la aslında o dönemde Asur da vergi de ödüyor. Şey de değil yani insanlar sanmasın yine böyle çok güçlü bir krallıkta da Anadolu'ya doğru yürürken işte gene kuzey tarafı şeye vergi ödüyordu. Vergisini ödemiyor diye şeyler başladı. Hem vergisini ödememeye, aksatmaya başlamıştı hem de yukarıya doğru oradaki bölgelere doğru saldırılar düzenliyorlardı. En sonunda Asur ordusu indi. Kuzeyi tamamen yıkmış oldu. Sonra Güney de işte yıkıldıktan sonra Mısır'a kadar inişi falan da var. Bugünkü şartları da aynı. Onun için söylüyorum. Etrafında İsrail'e dur diyebilecek bir devlet kalmadı. Bu da alan genişletmeye başladı. Ama işte bir Asur devleti karşısında yine çıkacak kuzeyden. Yani yine kuzeyden nasıl ki aynen öyle. Nasıl ki kuzeyden Asur bunları durdurdu ve yıktı. Bugün de kuzeydeki Türkiye İsrail'i yine aynı yerde. Değiliz orada. Suriye'nin güneyinde durdurup sürecini başlatmış olacak. İkiye bölündü. Değil mi? Tarih sahnesinden geri çekildi sürecini başlatmış olacak ve bu şeyden sonra PYD işinden sonra bu tarafa getirelim artık. PYD ile olan bu Suriye'deki değil mi? Her gün okuyoruz haberleri. Artık kapıda. Yani haftaya da başlayabilir. 3-4 gün kaldı tanınan süre için ama tabii o iş biraz 4-5 gün kaldı. Türkiye'nin verdiği sürenin bitmesine PYD'ye 4-5 gün kaldı. Ama evet. Tombarak yani biraz ekstra süre isteyebilir diye haberler geliyor da bakacağız. Evet. Yani orası biraz uzayabilir ama çok önemli değil artık. Ben ona ilk 2021'de 2027 diye tarif vermiştim. Yani dedim ki 2021'de 2027 gibi Türkiye iner. Suriye'nin güneyine iner. Rakka'ya, Deir Zor'a doğru bir harekat gerçekleşir diye. Şimdi 27'ye kalır kalmaz artık önemli değil. Çünkü zaten işte 25'te bitti. Şurada 26'ya geldik. Yani artık potaya girdi. Bu saatten sonra herhangi bir tarihte Türkiye PYD'yi durdurur. Orada tasfiye eder Suriye ordusuyla beraber ve kuzeye çıkışı İsrail'in aynı o da 2000 yıl önce olduğu gibi 3000 yıl önce olduğu gibi kuzeye çıkışı durmuş olur. Bu da tekrar kendi içinde küçülüp daralıp tarih sahnesinden geri çekileceği başlatmış olur. Süreci tetiklemiş olur. Dünyadan büyük tepki aldıkları için bu türlü haritaları yayınlamaya başladılar diye düşünüyorum. Çünkü bir de şu da var. İşte elinde çubuk. Evet. Netanyahu o harita yetmemiş. Biraz daha genişletiyor kendini. Bir tür algı operasyonlarına devam ediyorlar ama dünyada büyük tepki var. Artık yemiyor. Sen ne diyorsun? Tamam. Şimdi ben bunu arz-ı mevcut 3 diyorum. Şimdi bunların içinde ilk vaat edilmiş toprak 1-0 Kenan bölgesi. Şimdi evet. O haritayı paylaştık Kenan bölgesinde. Vaat edilmiş toprak 2-0 işte o ikinci paylaştığımız işte değil Büyük mi? İsrail. Büyük İsrail diye gösterilen yer. Bu da vaat edilmiş 3-0 haritası. Allah ne verdiyse işte hızını alamasa şimdi tutsa da hakikaten Suriye'de bir alan tutsa gerçekten. Yani oraya girse. Yani Afganistan'a kadar almış yani. İran, Afganistan var, Sudan var. Bütün Arap Yarımadası, Türkiye'nin tamamı herhalde. Yani İsrail'in aslında sanal bir dünyada Netanyahu'nun diyeyim yani sanal bir dünyada yaşadığının göstergesi. Şu haritanın önüne çıkıp da böyle renkleri İsrail mavisine boyayıp da orada poz vermesi bile aslında bir hayal dünyasında yaşadığının bir işareti. Onun aslında şu gerçeği sineye çekmiş olsalar, gerçeği kabullenmiş olsalar senin zaten tarihsel olarak en yeni sınırın bugünkü İsrail Devleti diye kurduğun yer Kenan bölgesinin içi. Kenan bölgesi de işte bu Ürdün'de, Suriye, Lübnan, Mısır arasındaki bölgedir. Hepsi bu. Sen burada barış içinde yaşasan aslında coğrafyada kimse de sana hadi git öteye demez. Filistin devletinde tanısan Filistin ve şunu da tekrar söyleyeyim sonuna geldiğimizde videonun İsrail devletinin orada krallığının yükselmesinin sebebi Filistinlilerin oraya gelmesidir. Tarihleri insanlar açsın baksın. Milattan önce 1200'lere doğru işte o dönemlerde 1200 aralarında Akdeniz deniz halkları Kenan bölgesine geldiği için Mısır oradan çekilmek zorunda kaldı. Mısır devleti oradan çekildiğinde de İsrailoğulları devlet kurmak için kendisine alan buldu. O güç boşluğundan fırsatla. Ve işte o bölgede de koca coğrafya içinde bir alanda bir krallık kurmayı başardı. Güç boşluğundan dolayı. Yani bugün bir devletiniz varsa oraya yerleşebilmişseniz, orada bir tarihi olarak bir krallık kurabilmişseniz aslında
bu deniz halklarından biri olan bunu Filistin'e borçlusunuz. Filistinliler diğer halklarla beraber oraya gelip de Mısır'ın zayıflatmış olmasaydı, tarihi geriye sarsak da Filistinliler bu bölgeye hiç gelmemiş olsaydı Mısır da orada güç kaybetmezdi. Ve oradan güç boşluğundan fırsat bulup bir İsrail krallığı yükselemezdi. Ne olurdu en fazla? Mısır zayıflarken Asurlular iner, bölgeye Asurlular tamamen yerleşmiş olurdu. Yani o açıdan Filistinlere teşekkür edip iyi ki buraya gelmişsiniz kardeşim deyip sarılıp öpüp onların da devletini tanıyıp kendi varlığınızı sürdürebilirlerdi. Ama bu yolu tercih etmediler. Bunu da zaten o İsrail'in sonu Siyonizm videosunda daha detaylıca anlattık. Ve şeyin sonu da, gidişatın sonu da tarih tekrar tersinden saracak ve aynı noktaya geri gelecekler. Yani bu büyük İsrail projesinin varacağı yer bu. Hüseyin çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere başka bir videoda. Eyvallah.